Kello on 7:30 ja nüüd on meil värsked sõnumid jõudnud kohale ka politseist ja meile antakse teada, et eile toimus 4 liiklusõnnetust ja juhtimiselt kõrvaldati 5 alkoholi või narkotarvitamistunnustega sõidukijuhti ja nüüd siis õnnetustest lähemalt. Eile kell 7:57 teatati liiklusõnnetusest Tallinnas Pärnu maantee 386/1 juures, kus 37-aastane mees sõitis sõiduautoga Peugeot otsa reguleerimata